fe gafodd y Mesur Iaith Arfaethedig ei osod ger bron y cynulliad ar y pedwerydd o Fawrth 2010. Nod Llywodraeth y cynulliad wrth ddeddfu yw ei gwneud hi'n haws I siaradwyr Cymraeg gael defnyddio'r iaith yn eu bywydau pob dydd. Un ffordd o wneud hynny yw gwella'r gwasanaethau sydd ar gael drwy'r Gymraeg, ac I sicrhau bod gan ddinasyddion Cymru yr hawl I derbyn y gwasanaethau hynny. Bydd y Mesur Iaith newydd yn cadarnhau statws swyddogol y Gymraeg yng Nghymru, sefydlu hawliau o safbwynt darparu gwasanaethau, a sefydlu swydd Comisiynydd y Gymraeg. Bydd y mesur hwn yn creu safonau a fydd yn arwain at osod dyletswyddau ar gyrff I ddarparu gwasanaethau Cymraeg. Y bwriad yw fod y cyrff yna'n cynnwys cwmnïau ynni, dŵr, telegyfathrebu, cwmnïau bws a cwmnïau tren, cwmnïau post, cynghorau sir, cyrff cyhoeddus eraill ac wrth gwrs Llywodraeth y Cynulliad. Fe fydd y safonau newydd yma'n golygu y gellir sicrhau ein bod ni, ddinasyddion Cymru, yn gwybod yn union pa lefel o wasanaeth y gallwn ni ei ddisgwyl. Er enghraifft, yn ein gohebiaeth a chyrff, wrth I ni ofyn am gymorth neu gyngor, neu ynghylch yr iaith yr hoffem weld ar sgrin ein ffonau symudol. Mi fyddent hefyd yn galluogi'r Comisiynydd I osod dyletswydd ar awdurdodau lleol I hybu a hyrwyddo'r defnydd o'r Gymraeg o fewn y cymunedau a wasanaethu'r ganddynt. Gellir gosod dyletswydd debyg ar Lywodraeth y Cynulliad. Fe fydd modd hefyd I osod dyletswyddau ar gyrff cyhoeddus I hybu a hyrwyddo defnyddio'r Gymraeg o fewn eu gweithleoedd. Mae'r mesur yn creu swydd Comisiynydd Iaith I sicrhau fod y gwasanaethau yna'n cael eu darparu. Fe fydd gan y Comisiynydd bwerau gorfodi gwell nac sydd ar gael I fwrdd yr iaith ar hyn o bryd, er mwyn delio ag unrhyw gorff nad sy'n dilyn y safonau newydd. Fe fydd y Comisiynydd hefyd yn gallu cynnal ymholiad ac adrodd ar unrhyw faes sy'n ymwneud â'r Gymraeg, yn gallu cynrychioli a bod yn eiriolwr ar ran unigolion, ac yn gallu ymchwilio I achosion lle mae rhywun yn ymyrryd yn ein rhyddid I siarad Cymraeg a'n gilydd. Bydd y mesur yn disgwyl I weinidogion Cymru I roi sylw dyladwy I unrhyw argymhelliad, sylw neu cyngor ysgrifenedig a gyflwyni'r iddynt gan y Comisiynydd. Mae'r mesur hefyd yn creu system I apelio, gan gynnwys sefydlu tribwnlis iaith. Fe fydd bwrdd yr iaith yn dod I ben pan fydd swyddfa'r Comisiynydd yn cael ei sefydlu, ond fe fyddwn am sicrhau parhad yr arbenigedd o ran cynllunio sut I hybu a hyrwyddo defnyddio'r Gymraeg. Mae'r mesur yn cadarnhau statws swyddogol y Gymraeg yng Nghymru ac yn gwneud arpariaeth bellach ynglyn â'r statws hwnnw drwy osod dyletswyddau ar gyrff drwy safonau. Mae'r mesur ar hyn o bryd yn cael ei drafod gan un o bwyllgorau craffu'r cynulliad, a fe allai'r mesur ddod yn ddeddf gwlad yn gynnar yn 2011. Ynghyd â'r strategaeth addysg cyfrwng Cymraeg fydd yn cael ei lansio cyn hir, a'r strategaeth iaith Gymraeg drafft a ddisgwylir ei gyhoeddi yn yr haf. Dim ond un o'r camau tuag at Cymru gwbl ddwyieithog yw'r mesur hwn.